Karbi Anglong aphan isi birta kimi. Karbi riso ejang atum anparta longri lapen det aphan kachinghonpik abangphu bangphi anokbe atum aphan ke birta mepik anlo. Athe non pen ke tebok het mate methang adim along amatsi Commando Training Center an dunlongpo. Lapusonsi Bokajan Subdivision angkang Karbi Anglong pen Nagaland ahoi Lahorijan along Assam Commando Training Center kekim kerang chengponbomlo. Lahorijan along chiri 500 anbak alongle panong pen non ningkan hini kethom angbong patangponpo. Lalo pulote methang ahem adung alongsi laso avarsai longdunpo. Lasi det longri aphan kacheraikomji ning kehang anokbe atum chesikbom melo. Athe Commando Battalion kemanji aphan apun achak choklim abangke nangkokji. Athema okpran mesen nangji, kethek kere fitness haihui anta mesen nangji. Lapen anparta kacharli setame graduation ke-untang atum nangkokji lapen kacharli ke ajat ahin ta chokji. Karbi Anglong Live kelang aphan kardom pajirlo. Non neli kedo ke Karbi Anglong lapen Nagaland ahoi dak Lahorijan along, dak Sunday Market pu ta pu. Sunday Market adunglo. Sunday Market pen lapu parai lote la anung ni nanglitum aphan nangpaklanglo labangso anglong. Ladak non hem kekim kerangbom theklongji. La kadokave asai non chengpontanglo. Labangso kekimpon lake nelitum kachinidun ateng ke ladak Assam Commando Training Center aphan pusi kekim kerang pusi nelitum pen chiniponlong. Lasi isi ke birta kemelo, Nagaland pen Karbi Anglong ahoi along lapuson isi Commando Training Center nangkebi ke. Lapuson pen ajok Nagaland atum sitame lapu Karbi Anglong alongle anatthu abangke isi kechaknap lapuson dopo, kekhang ason dopo. Lasi lapuson avarsai keme kacho-en aphan Karbi Anglong sitame kacharli kethek kere lapen fitness lason okpran mesen mesen sport atum do. Halahai atum sitame chesikding melo non pen. Athema ladak labangso training center nangdolo pulote dak training ke-endunji lapuson avarsai kelongdunji tame angring dolo. Lasi Karbi Anglong pen ning kehang atum non pen chesikding pen laso avarsai keme kacho-endun hurji aphansi nelitum pen labangso abirta Karbi Anglong arat lapen anparta Assam arat aphan vanpilo. Bokajan pen Anand Terang, Karbi Anglong Live.